Tere, mina olen Agnes Selin, Ida-Tallinna keskhaiglas Tämmaemand ja põhiliselt töötan imetamisnõustajana, aga täna räägiksin siis vastsündinu hooldamisest. Et kuidas oma pisikesega tegutseda ja algab siis tänasel päeval vastsündinu hooldus kohe ilusti peale sünnitust, et pakkuda oma lapsele nahk-naha kontakti. Et see on kõige algus, et teil oleks ilus suhe oma lapsega. Et kui laps on sündinud, siis ta asetatakse teile kõhu peale ja ta seal, kui oligi sünnituse ajal natuke ebamugav, kui ema kõhu peal olles, siis ta tunneb, et aha, tuttav looteve lõhn on ümber, tuttavad südamelöögid on löömas ja enam midagi ei pressi, et ta tavaliselt lõdvestub ja lõõgastub. Sellel ajal, kui ta seal kõhu peal on, siis tema nafanöör lõigatakse läbi ja ongi piltlikult öeldes ta emast lahti tehtud. Oma kõhu peal olekuga ta aitab ka sünnituse järgneval protsessil edasi liikuda, et sünniks paremini ka platseenta, et oma raskusega vajutab ta sinna kõhu peale. Kui ta on natuke aega seal kõhu peal olnud, siis ta teeb silmad lahti ja vaatab, kuhu ta sattunud on. Tutvub oma vanematega, harjutab enda nii-öelda liikmeid, käsi jalgu, hakkab neid väikselt liigutama, sirutama ja tegelikkuses on tal siht liikuda rinna poole, et saada oma esimesed suutäied. See kõik, tema liikumised, kohanemine võtab aega. Aga just see, et kui ta seal emaga kontaktis on, ei teki tal sellist hirmu, ei ole tal sellist sünnitusjärgset ärevust, üksindustressi, vaid kõik on ilusti turvaline. Ema vaikselt silitab teda, räägib ta ka juttu ja laseb oma ema nii-öelda hõnnehormoonidel kenasti kehas kasvada. Et see oksüdotsiin, hõnnehormoon, on oluline ka lapsega ühenduse saamiseks ja temaga kontakti loomiseks. Et ühel hetkel laps tasapisi liigubki sinna ema rinna poole. Laps suudab ilusti tõsta oma pead, keerata oma pead, et ta liigutab käsi jalgu, roomab küljelt küljel liikumisega küljelt küljele ja vaikselt ongi ta rinna juures. Seal harjutab rinna haaramist, harjutab ka nii-öelda õiget võtet, kuidas seal timeda. Ja kui ta on selle võtte ilusti ära teinud ja rinna peal sööma hakanud, siis tuleb tema keha jaoks signaal, et nüüd tuleb toit suu kaudu. Tema soolestikus hakkab tööle, tema soolestiku seinas olevad hatud avanema ja hiljem tekib sellist head soole sisepinda, kus erinevatel toitudel toitainetel imenduda. Ja see nahk-naha kontakt annab ka aluse lapse oma mikrobioomi loomisel ja kujundamisel. Et meil kõigi soolestikus on oma isiklik mikrobioom, et see päritakse emalt ja osaliselt ka isalt ja mikrobioomi moodustab umbes 80% meie immuunsüsteemist. Arvatakse, et see mikrobioomi kooslus mõjutab ka meie käitumist ja psüühikat, et see on väga oluline. Ja lapse mikrobioomi koosluse kujunemine algab juba enne sündi ema soolest pärinevate mikroobidega. Loomuliku sünnikäigus on mikroobide allikaks sünnitusteed vastsündinu soolees. Esimesed koloniseerijad on anaeroobid, enterokokid ja nii edasi. Järgneb piimast pärinevad mikroobide lisandumine. Ja ka piimast lisanduvad lapse kehale antikehad. Ternes piimas on ligi 700 erinevat mikroobide koostist.
ja tõesti see mikrobioom kujuneb ja muutub kogu elu jooksul. Et see on siis ka kaitseks hiljem lapse oma immuunsüsteemi loomisel. Ja kui ta on ilusti söönud, siis ju peab ka midagi välja tulema. Et selleks, et need esimesed kakamised, pissimesed ei oleks hirmutavad, et siis siin teile ka pildid. Et kõigepealt tuleb lapsel selline mustjas, rohekas väljaheide, nimetatakse seda mekooniumiks. Ja mida rohkem hakkab laps piima sööma, seda heledamaks ja ilusaks kollaseks ta muutub. Ja esimestel päevadel lapse uriin võib olla selline roosakas mähkmetes näha, et on sellised roosakad laigud nagu teil siis vasakul all. Ja kui laps ilusti hakkab sööma, siis teisel või ütleme viiendal, kuuendal päeval peaks olema uriin juba täiesti läbipaistev, lõhnatu, et te saate aru, et laps on pissinud sellest, et mähe on raskem või osadel mähkmetel on selline indikaator riba keskel, et kui laps pissib, siis ta muudab värvist ja teate, et aha, on paras aega hakata mähet vahetama. Ops! Ma arvan. Ei või. Ja vahest võib juhtuda ka sedasi, et ei ole, et ainult natukene on seal kakat mähkmes. Et eelmisel pildil, kuna tuli väike segadus, et laps võib kakada sedasi, et on iga kord, kui sööb, on vaja ka mähet vahetada. Et see ei ole vastsündinute puhul kõhulahtisus. Ja teistpidi võib olla see, et ta kakab ainult üks kord päevas ja siis on see mähe lihtsalt rohkem täis. Nii et mõlemad variandid on ilusti õiged ja siis ongi see, et vahest on vaja ka sedasi, et oleks vaja ilusti see pepu puhtaks pesta. Et räägiks siis natuke ka vastsündinu isiklikust hügieenist. Et hommikul ja õhtul võiks siis lapsel puhastada silmi. Et ja silmade puhastamine käib siis lapsel välisnurgast sisse poole. Kui esialgu esimesel päeval kasutada füsioloogilist lahust, nii-öelda tavaliselt aiglas on sellised ampullikesed selle füsioloogilise lahusega, et niisutate marli või vati padja ära ja puhastate lapse silma ühe marliga ja teise silma jaoks kasutate teist. Et just see on oluline, et mõlema silma jaoks ei kasuta ühte sama. Põhjus, miks kasutada erinevaid, on see, et kui lapsel on ühes silmas natuke põletiku, siis te ei kanna seda põletiku tekitajat teise. Ja, aga mõne päeva pärast võib juba rahulikult kasutada keedetud vett ja kui juba laps hakkab kraaniveega vannis pesemas käima, siis ei ole ka põhjust neid silmi puhastada mingi teise veega kui tavalise veega. Siin mõni esineja varem räägiti väga ilusti ja pikalt ja põhjalikult, kuidas seda naba puhastada. Et natuke korraks kordan, et nii kaua kui lapsel see naba künt on või see naba haav ei ole veel terve, tuleks kogu aeg kas või iga mähkmevahetuse ajal seda naba puhastada. Ja puhastamiseks soobib ilusti tavaline vesi. Ja kas siis pulgaga, nii nagu siin slaidi peal on, või siis nagu näitas, et ka lihtsalt marli lapikesega sealt seest korralikult puhtaks teha. Kui see nabakünt on ära tulnud, tuleb ikkagi jätkata naba puhastamist nii kaua, kuni seal naba põhjas olev haav on ilusti puhas. Ja siin minu lapsel on ilusti naba olemas, näitlikult, ja siis tuleb tähelepanu pöörata selle mähkme asetamisel. Et kui ma lihtsalt paneksin need mähkmed talle jalga, siis see naba jääks ilusti siia mähkme sisse. Aga see ei ole nüüd õige variant. Sellepärast, et siis seal on niiske soe keskkond ja bakteritel on hea kasvada. Nii kaua kui naba ei ole korras, tasuks see mähe
tagasi keerata ja näete see naba välja. Vannitamiseks sobib siis tavaline kraanivesi. Ta võiks olla kuskil 37 graadi ja kui on vähegi võimalik vannituba soojemaks teha, siis selline 25 graadi võiks olla lapsel vannitamiseks väga hea, vannist välja tulekuks väga hea temperatuur. Ja nii-öelda need vannitamise võtted ja tehnikad näidati teile siin eelnevalt ära, aga oluline ongi see, et kui sa lapse vannist välja võtad, et pärast seda paneksid talle kindlasti, kuivatad ära ja paneksid mütsi pähe, et see, see niiskest nahast soojus ei eralduks. Paar tunnikest võiks lapsel olla müts peas ja pärast kodus ei pea olema lapsel mütsi peas. Et see on ainult vannitamise järgselt. Et vastsündinu nahk on hõrn ja läbib suure muutuse. Et kui ta oli teie kõhus, siis tal oli kõik kindel oma mikroflooraga keskkond ümber, loote vesi. Ja kui ta tuleb kõhust välja, siis hakkab kohanemine uue keskkonnaga. Ja selle kohanemise ajal võibki lapse nahk anda erinevaid reaktsioone. Tal võib tekida selline põskedele toksiline erüteem, et jääkained liiguvad ka naha kaudu välja. Võib tekida tal põse peale miiljad, et nendega ei ole vaja midagi ette võtta, vaikselt kenasti kohaneb uue keskkonnaga ja nahk saab sellega hakkama. Mis veel ehmatab tihti noori vanemaid, on see, et lapse nahk ketendab. Et täitsa nii nagu siin pildi peal on, et ongi sellised valged ribad, kohe pudiseb kõik pind on ümberringi valge. Et palun ärge kartke, sest see on jälle kõik loomulik protsess. Kui meie enda pealisnahk vahetub iga 28 päeva tagant, siis lapsel lihtsalt sünniga seoses tekib nagu see efekt, et ahaa, nüüd ma sündisin ja viskan selle pealmise kihi pealt ära. Aga loomulikult ta ei saa nagu sisalik välja pugeda, vaid see vaikselt pudiseb tal ümber ära. Ja siis tekib mõte, et nüüd ma tahaksin hirmsasti kreemitada. Et mis mõttes? Aga tavaliselt sellest kreemitamisest suurt kasu ei ole. Et kreemitad ära, järgmine kord hakkad lapsel mähet vahetama, näed, et see nahk on täpselt samasugune. Kui tekib tunne, et sa tahad väga kreemi peale panna, no kasuta siis võibolla emulsiooni, et sa annad lapsele nahale niiskust juurde, aga üldiselt oodake rahulikult see 3-4 nädalat ära ja siis te näete, et teie lapsel on ilus sile nahk ja see ei vaja üldse mingeid kreemitamisi. Lapse naha poole pealt räägiksin ka natuke vastsündinu kollasusest. Ehk et ei ole see, et sa vaatad ainult oma lapse last, vaid sa peaksid jälgima ka tema naha värvust. Et kui mingil hetkel tekib tunne, et appi, mu laps on kuidagi nagu päevitunud, siis võib väikene mõte hakata liikuma selle peale, et kas kõik on korras, et pole ju kuskil rannas käinud ja miks sa niuke pruun oled. Ja osadel lastel on selline füsioloogiline nahakollasus. Kuidas siis aru saada, kas see on füsioloogiline või seal on juba midagi korrast ära, ongi vaja siis teha analüüs, kas perearsti juures või lastehaiglas, või kui teil tehti haiglas juba see vereanalüüs ja öeldi, et ei, et laps on küll jumekas, aga see hakkab taanduma, see kollasus taandub sedasi, et kõigepealt läheb lapse jalad uuesti roosakaks, kõht läheb ja lõpuks läheb nägu uuesti roosaks ja kõige viimasena lähevad silmavalged uuesti valgeks. Ehk et see on juba taandumise suund. Ja tavaliselt, kui seda tekib, siis tekib ta ajalistel lastel kuskil 3.-6. päeval. Et siis olete lihtsalt ise teadlikumad, et vaatad ka lapse naha värvust. Kuidas on plaanid lapsega magama minna? Kas julgete, kes siin nii-öelda lapseootel olete, julgete last ka enda kassu võtta? Mis mõtted on liikunud? On siin keegi, kes ütleb, jah, mina võtan oma lapse kassu. On, jee, väga tore, mul on väga hea meel. Et tõesti, on
küll nii-öelda kultuuriliselt erinevad nägemused asjadest ja vahepealne nii-öelda põlvkond oli sellise kasvatusega, et jumala eest ära last kaisju võtta või sülle võtmine oli ka hirmus asi, et siis sa hellitad oma lapse ära. Õnneks tänasel päeval rohkem järjest liiguvad ikkagi need infod edasi, et lapsele on hästi oluline esimesed eluaasted olla teiega koos, teie läheduses, et nende nii-öelda vajadused on alati ilusti rahuldatud. Ja see tõttu lapse kaisus magamisel ei ole mingeid selliseid kõrval nähtusid. Ja lihtsalt hiljem, kui laps on juba suurem, teil tekivad uued magamajäämise harjumused, uued unerutiinid, tulebki see lapse õhtused hambapesud ja raamatu lugemised ja need viivad lapse sellele, et jah, nüüd ma olen juba suur ja tubli ja julgen ilusti üksindaga magada. Sest ega see lapse kaisus magamise mõte on seotud kindlasti ka sellega, et hoida emmet öösel, sest kui laps ikkagi öösel 3-4 korda süüa tahab ja sa pead iga kord püsti tõusma ja tuva teise otsa minema, siis väga kaua see niimoodi vastu ei pea. Et võtke julgelt oma laps enda kaisju ja kui issid arvavad, et nemad küll kardavad, pole hullu. Kui te olete oma perega ilusti koos, siis teadke, et teil tulevad nii-öelda nähtamatud antennid ja te tunnetate ära, et kus laps on ja kuhu poole keerata või mitte. Olulistest asjadest veel natuke. Et on D-vitamiin. Et nädal aega teie laps sööb piima, ehk tema soolestik õpib seedima piima, kui tema esmast vajaliku toitu ja siis hakkate talle juurde andma D-vitamiini. Ja selleks oleks 400 toimeühikut. On erinevad firmad. Osade puhul see tähendab seda, et sa annad lapsele ühe tilga, mõne teise firma puhul 5 tilka. Et sellest ka vaadake ilusti apteekis üle, milline on siis õige doos. Ja tilgutadki lapsele suhu ja ta vaikselt omastab selle D-vitamiini. Kuigi tuleb vahepeal suvi, siis palun ärge jätke D-vitamiini andmist ära, et kindlasti oleks see vajalik juurde anda kahel esimesel eluaastal. Natuke veel nendest hoidmise asenditest. Et üks nii-öelda see klassikaline asend on see, et sa võtad lapse lihtsalt enda sülle, et hälli asend või kuidas seda nimetada. Aga teine asend, mida ma tahaksin teile propageerida, on see, et sa tõstad lapse enda ette ja hoiad teda sedasi üleval. Mõte on selles, et sa suhtleksid oma lapsega, kui sa niimoodi, et sa vaatad talle otsa. Ta õpiks oma silmasid fokusseerima. Mängu asju näita talle samamoodi keskjoonel ja enam-vähem selliselt kõrguselt, kui ta enda käega ulatab. Ehk et need suured toredad voodikarussellid on esialgu lapsevanemate lõbustamiseks. Kuidas siin naised on? Kas teile raamatuid meeldib lugeda? Mis te arvate, kui teil pisike kodus on, kuidas selle ajaga siis on? On teil aega raamatuid lugeda? Nii ja naa, eks? Väike nipp teile, et see sama asend võib ilusti teid olukorrast välja päästa. Et sa istud maha, paned padja sülle ja lapse sinna padja peale. Võtad raamatu, kui kasutad päris raamatut, pane ilus värviline paper ümber ja laps vaatab, oh kui vahva mänguasi anti. Ja vaatab ja ta ongi parajal kõrgusel tema silmade fokusseerimiseks. Kasutad mingi teelugerit asja, pane sinna külge ka krõpsuga mingi tore täpikene ja sama teema. Naudib elu ja teie saate rahulikult 15-20 minutit ka raamatut lugeda ja oma mõtted mujale liigutada. Ühte asendit tahaksin näidata veel, et kuidas last kuskilt aluse pealt võtta. Kuna alguses peab hoidma lapsel kaela, siis on see, et sa tõstad teda üle kõhupressi ülesse. Hiljem, kui laps saab suuremaks ja ise muutute julgemaks, siis parem asend last kuskilt aluse pealt võtta on see, et sa keerad lapse külili.
ja paned ühe käe talle ühe kaela alla, teise teisele poole ja seda tõstad üle külje üles. Külje peale laps ilusti hoiab oma pead, et seda ei peaks kartma. Loomulikult sa ei tohi siis niimoodi teha küljelt küljele, aga see, et sa toetad siit selja tagant ja üle külje üles, siis tal nii-öelda harjutab ja treenib ka oma küljelihaseid. Ja kui on juba suurem, siis hüüad, püüa ja läks, aine, kui ta ilusti oma pead hoiab. Millal siis lapse kõue võiks minna? Et see on nii-öelda hea küsimus, eks ju? Et kui on suvi, on plusskraadid, siis ei oleks üldse mingeid takistusi, millal lõue minna. See, kui kirjandusest tuleb ikkagi see, et 7 päeva ja 10 päeva, võtke seda rohkem sellise signaalina, et see võib olla see aeg, kui ema jaksab lapsega 1,5–2 tundi jalutada. Kui on mõni vanama vanaisa või naabritädi, kes ütleb, et nii tore, mis sa arvad sellest, ma olen teen su lapsega tunnikese tiiru, siis on usaldusväärne inimene, et lapsega plehku ei pane, siis lasta läheb. Et ei ole vaja karta. Võib rahulikult minna lapsega varem õue. Kindlasti ei soovita minna ka kuskile kaubanduskeskusesse, et see ei ole nii-öelda lapse jalutamise koht. Kui on talvine aeg, siis -10 kraadi loetakse meie laste jaoks täiesti okei temperatuuriks, et tema kõues jalutada. Ja olet, aga siis loomulikult läheb samm haaval, et kõigepealt saab ta nii-öelda jahedat õhku tunda siis, kui ta haiglas koju läheb. Ja järgmine kord võiks talle soojad riided selga panna ja näiteks tuas akna alla värsket õhku hingama. Ja kolmandal korral võibki ta ka juba 1,5 tunniks jalutama minna, et lasta toimetab ja harjub selle jahed õhuga. Ja kujutame ette, et on ilust talvine aeg, ongi sellised -5 ja -10 ja laps käib ikkagi iga päev väljas. Ja siis järsku tuleb -15 kraadi. Siis palun, ärge kartke, minge ikkagi lapsega jalutama, aga võib-olla siis võtate natuke seda jalutamisaega vähemaks, et ta ei peaks, et kui endalgi tundub jahe, siis võib see olla ka lapsele märguandeks, et või lapse märguandeks, et talle ka täiesti piisab. Suvisel ajal võib juhtuda sedasi, et kui on palav, ja kuidas sa seda last siis riietad niimoodi, et tal ei oleks palav. Ja tõesti tulebki vaadata, võib-olla kasutada vankrites, turvatoolides, asjades sellist tekivarianti, et mingil hetkel võibki laps olla seal väikse õhukese kostüümikesega ja kui tundub, et nüüd tuli jahedam tuul kuskilt, et siis panete teki peale ja ongi korras. Või talvisel ajal sama teema. Et kui kasutada just neid erinevaid tekivariante, et kui laps on turvatoolis ja autos ja pärast lähete välja, siis teil oleks talle sinna tekk peale panna, et seda on juba autos nagu nii ilusti keha soojaks kütnud. Suvisel ajal, kui võite märgata ka sellist asja, et lapse nahk võib siin kaela peal või kuskil voldikestes roosakaks ja punaseks isegi minna. Et ta niimoodi haudub. Et mis siis teha? Siis sellisele roosakale haudunud nahale soovitaks tsinki sisaldavaid kreeme. Et see märgusena tsink võibki endale meelde jätta ja vaadata, et millises beebikreemis on tsink olemas, et see võiks tema nahal ilusti abiks olla selle haudumise puhul. Soovin teile ilusat oma beebiga kohtumist ja mõnusat beebi ootamise aega, kes veel siin kõhuga ootamas on. Ja kui teil on tekib mingid küsimused, et siis ma olen natuke aega siin ITK boksis edasi, et võin teile isiklikult vastata. Aitäh teile!